Ji bernameya Dengê Bajêr careke din silav û rêz li we bên temaşevanên hêja. Vê carê jî em ê ji we re behsa kar û xebatên Mekteba Tenduristiyê di hundirê Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê de bikin. Gelo heta çiqas radeyê çavdêriya sûkê dikin, çavdêriya kel û pelan û çavdêriya firne û çavdêriya çend navendên din yên sereke dikin, bi şeklekî dor fireh em ê van pirsan gotûbêj û nîqaş bikin temaşevanên hêja. Çiqasî erk û berpirsyariyên ku li ser milê Mekteba Tenduristiyê ya Şaredariya Gel dikevin, çiqasî wan erk û berpirsyariyên xwe praktîze dike, li ser rûyê erdê cîbcî dike. Çavdêriya wan ya li ser saxlemî û silametiya kel û pelan li ser firneyan û li ser cihên cuda cuda çiqasî heye? Gelo li gorî ku tê xwestin ew erk û berpirsyariyên xwe cîbcî dikin yan jî cîbicî nakin û ew di kar û xebatên xwe de rastî zehmetî û rastî astengî û kend û kospên çawa û bi çi şekilî tên temaşevanên hêja? Em ê yek bi yek van pirsên girîng û jiyanî ku bi şêweyekî rasterast bi jiyana me ya rojane ve girêdayî ye, em ê wan gotûbêj bikin, em ê wan nîqaş bikin û û di ku derê de, di nava wê zîncîreyê de li ku derê xeleka wê ya kêm heye, em ê bi em ê tev bi hevdû re wê xeleka kêm tesbît bikin, em ê dey bînin ser meydanê û em ê li rê û rêbazên çareserkirina wan jî bigerin temaşevanên hêja û di heman demê de Proje û plansaziyên wan çi ne? Yek bi yek em ê li wan guhdarî bikin û em ê wan proje û plansaziyên sereke nas bikin û çi rexne û çi têbînî û çi daxwazên civakê xelkê me yên komînan li ser wan hene em ê guh bidin xelkê xwe jî bê ka ew li ser kar û xebatên Mekteba Siha ya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê çi dibêjin hema em ê dest pê bikin temaşevanên hêja wek her carê du aliyên sereke wê di bernameya Dengê Bajêr de cihê xwe bigirin li vî aliyê me yê rastê şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bi beş û şax û rêveberiya wê ve Cihê xwe di vê bernameyê de girtine hûn tev bi xêr hatin mamosteyên hêja û ezîz. Gelek spas û weke her carê li vî rexê me yê din jî xelkên me yên ku ji komîn û ji meclîsên bajarê Qamişloyê ew jî tev cihê xwe di bernameya Dengê Bajêr de girtine. Hûn jî bi xêr hatin şeva we tevan xweş be ser sera ser çavan. Em ê hema ji gel mamoste Mesûd ve dest pê bikin bila wisa pênaseyeke giştî ji me re li ser Kar û xebatan pêşkêş bike û çi proje û çi plansazî hene birêz Mesûd Yûsif em ê ji cem te de dest pê bikin cîgirê yan yê hevserokatiya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê. Serçava, silav û rêz. Rastî ev bernamec tensîq bi Qenata Rojava re em spasiya wê nake dikin ku her 15 roja beşek û tê naskirin. Di wir de pêşniyarê gel, rexnê gel em dine dest, yanî şefaf û zelal ev bernameceke yekemîn e ser asta Rojava ku çêdibe di milê şaredariya de, şaredariya bajarê Qamişlo gava yekemîn ev tensîq bi qenata Rojava re kir. Niha rastî beşê mekteba tenduristî ya di hundirê şaredariyê de em dibînin beşekî gelekî giring e. Her sal bernamecekî wê giştî heye. Ser wî esasî jî gavê xwe tavêjê û wekî dî usûl û qanûn û rê û rêbazê wê jî hene ku çawa tenduristiya am ya gel ya bajêr biparêzê. Di wir de jî tensîqa wê nake bi gelek desteya û mudîriyata re heye, mînak weke ya bîa, weke ya desteya tenduristî ev tensîq jî çêdibe. Em ê ênine bala hevala mînak 2019 bû çiqas bû ew korona çêbû çiqasî dijwar bû lê têkiliyên vê mektebê weke şaredarî gavê ku avêtin cîhatê eleqedar û muxtes re û bi ger re û her kesî ew pîvan pêk anîn, bajarê me û welatê me bi kêm dahiye derbas bû. Ez dixwazim bêjim niha mînak weke vê zivistanê jî gelek nexweşî bi ser am têne bi ser mentiqê de. Yek jê eva ku dibêjin grîp, eva ku dibêjin kofîd, eva ku dibêjin çi nava lê dikin. Gereka em şiyar bin. Ev mektebe ha rastî bernamcê xwe deynê, pîvana deynê ji bî paqijiya xwarina, ji bî paqijiya metama, ji bî paqijiya goştkera, ji bî paqijiya mewadê xwarinê ê giştî bi taybet ê zaroka tensîqa wê nake bi desteya perwerdê re, bi ya tunduristî re, çar rojê ku çûn milê dibistana de çi gav avêtin, çi taqîmat kirin. Ev timam weke mînakê ez dibêjim dine dest çiqasî dikeve parastina am de. Lê eceb ev mekteb tenê têrê dike yan jî divê komîn û gelê me û esnafê me û beşê me û yekîtiyê me yê eleqedar timam eleqedar bin ku em tev de karibin di vî zemenî de di vî wextî de em karibin bi sehlayî em ji ve êş û nexweşiya xilas bibin ji ber ku nexweşî ne tedawî tenê ye parastine di nerîna me de. Belê. Em ê biçin gel doktora jî bi re ew jî wisa bi şeklekî dor fireh ji me re behsa kar û xebatên ku hûn pêşkêş dikin doktora Nahiya hema tu behs bike hûn bi çi projeyan radibin hûn bi çi kar û xebatan radibin weke mekteba tenduristiyê ya siha wisa weke pênaseyekê ji bo kar û xebatên we doktora Nahiya Ebdurehman. Destê bikin silav û rêz û saeta xweş qenata Rojava spasiya we dikin zerfê bernamcê han. Mayk ji nêzîkî xwe bike ji bo deng baş biçe. Karê Mekteb Siha Şerîdarî Qamişlo ser selametî muwatinî disekine. Ser metaema efrana, ser miamila ê mast, ê penêr, ser goşt, ser ev nexweşî wextê derdikevin, ser Wiqayet المواطنين ji van ew bîayê derdikeve ser û mewad xîzaiyê em disekinin ser paqijbûnê mehelat ser paqijbûnê meşafî ser wextê û em em didin ruxa sihiyê îdariyê em bîtaqat siha em ji umale dixwazin ji bo û amil isturarî bi war heyî tineyî tişkî muhim e ji bo û nexweşî Ji ji muwatinîna li wan nar. Baş e. Em ê biçin gel mamoste Nayîf Mihemed jî ew jî weke çavdêrekî di vî beşî de kar dike. Mamoste hûn jî piçekî ji me re behsa kar û xebatên xwe bikin û bi şeklekî em bibêjin bi şeklekî rojane çend cewlatên we hene li nav sûkê, çend gerên we hene û wisa bi şeklekî giştî weke çavdêrekî di hundirê Vî saziyê de hûn dixebitin divê beşê şaredariyê. Destpêkê de em spasiya Qenata Rojava dikin. Bi rastî bernamca we bernamcekî gelekî baş e. Weka Mekteba Seha li Şaredariya Qamişlo em bi şiklekî rojane em derdikevine cewlatê me hene. Em diçine ser metama, em diçine ser efrana, em diçine ser meamila. Em diçine ser mezrûat ev xudrawatê gotinê çandin ji vê ava ne paqij tê avdan. Taban em derdikevin ser metama em gelkî direkizênin em gelkî ser bîtaqê siha em direkizênin divê bîtaqê siha mewcûd bin nedafê li cem we hebe xwarina paqij bê divê teqeyîdkirî bê divê lapik hebin divê meselen libs muhed hebe ji bo xatirê paqijiya metamê. Taban li afrana jî nefsa emeliyê em bar dikin ew jî ya esasî cem me ya muhim inu bîtaqa siha am Australînakê selbî bê ji bo xatirê nexweşî bela nebe di nav milet de. Bi şeklekî rojane em derdikevin. Çend carar mesele hûn yanî nava em bibêjin nava her rojekê de çend gerên we hene di nava yanî her rojane de? Em sibeha dest pê dikin saet heşt em derdikevin heta saet yek nîro em cewlat mustemir e teban. Her her roj cewla me li deverkê meseln carna li metama ye carna li efrana ye carna li mezrûata ye carna li heseb yanî heseb cewlatê me yî rojane dibînin. Bes bi şeklekî rojane em derdikevin yanî ji bo xatirê bajar mezin e û bi rastî endam jî welqa nîn kêm in em dixwazin bixetênin. Û em dibêjine ê xwediyê metama, xwediyê afrana ew ji me re alîkar bin û teqeyîdê bikin vê paqijiyê. Pêk tînin yan pêk naynin wan şert û mercên we û ewên ku pêk neynin wan şert û mercên we yanî hûn wê demê çi biryaran ji bo wan digirin yan jî ew rastî cezayên çawa tên? Taban bi rastî hinek jê pêk tênin yanî şirotê saha hene pêk tênin şirotê saha û hinek jî hene pêk nayênin em tenbîhê dinewa dora em înzarê dinewa fî hal pêk neanî carke dî em mixalfet dikin. Piştî mixalfê dîsa ku pêk neanî em em digihê yanî merhela girtinê jî deh roj hene 15 roj heseb em qanûn çi dibêjê em qanûnê dimeşênin buhara. Yani gelek jî hene mitqeyîdin û gelek jî hene nemitqeyîdin jî bi rastî sûka me qesaba heye ya me goşt em bi şiklekî rojane ew nakê bi şiklekî yewmî di cara em diçine sûkê ji bo xatirê goştê ê paqije ya nepaqije yan xitimkiriye ya nextimkiriye. Taban ewil şî goşt go nextimkirî bê em em dişêne meslexê meslexa me li cum'ayê ye em dişêne wir şebabê me li wir hene ew jî miraqib sehî ne ixtisasê wa ye yanî. Ew jî muayene dikin ji me re yayê bêjine ma ev goşt salih e ya ne salih e taban wê xitim bikin ji me re wê rêkine sûkî. Baş e gelekî spas. Îcar jî em ê berê xwe bidin xelkên me yên ku ji komînan hatine ka ew ê çi bibêjin, çi rexneyên wan, çi têbiniyên wan yan jî çi siwalên wan eger ku ji we hebin ew ê jî bi şeklekî raste rast hema ji we re bibêjin û kerem bike mamoste em ji gel te de dest pê bikin îja hûn ê jî pişt re dest pê bikin bersiva wan bidin em Mayk pêketiye mamo mayk pêketiye nêzik bike dengê te baş tê kerem ke. Spas bo hevala. Em bi xêr hatina hevalê şaredariya bajarê Qamişlo û spas ji bo ekîpa Rojavayê Kurdistan. Gelek spas. Rastî weke heval da xuyakirin ke milet dixwaze tişkî paqij. Yanî tim nexweşî çêdibê. Li cem me di Rojava de bi rastî gelek moldat hene ew jî tê ser nexweşiyê. Metamen jî hene bi rastî ew ferûcê mişwî li cem wa teqrîba du roja dimînin. Serfa wa tune du roja dimînin tên dişewênin yanî lewnê wê rengê wê xuya dike. Ê nû û ê kevin. Gerek ev heval ê saha li ser bisekinin. Çawa sekinandin heval? Ne ku hema hûn herin muxalefekê lêxin. Na weke te got du car sê car hêdî hêdî miletê xwe re alîkar bin ji bo nebe wela ya saha te'darê li me kir. Lê ino ev gotin na miletê tê gotin. Tê gotin. Carek, du car, sê car inzarê bidine wan meselen ji wan re bisecilînin bê heval me jî ev cara sê em tênin hûn qerarê me pêk nayînin. Wextê ev ev tişte got ma tu hakimî li ser xelas tê biryarê bistêne di heqê wî de. Rast. Çi bê? Weke te gotî di dikanê digirê, tu firnê digirê ew li cem te dimînê. Em ê ên ji bo yî goşt. Kerem. Sûka me ya Qamişlo bi rastî ew rên hene gelekî nepaqij e. Hastûne tabêjne wê wa ê hawiyê ê zibalê tabêjne wir kom dibê yanî mumkin e bi rojekê jî dernaxin. Şaredariya me bajarê Qamişlo rojkê bi ser wa de naçê. Du roja dimînin nûka diçin tabêjin. Gerek yanî heva hayê wa jî jê hebê agahdar bin ji vî tiştî. Û ji bo wê goşt, goşt rengê goşt xwe ji xwe xuya ye. Ê nû paqij e. Xuya ye, darî çav xuya ye. Û ê kevin madekî zer li ser e, ew gerek heye hevala jî ji vê hebê bi rastî ji bo wê gel. Yanî ji bo wê nexweşî di nav milet de çê nebê. Beriya fetrekê ew metamek hate girtin, milet teqrîba çar pênc hebe pê nexweş ketin. Bê jehrî ketin. Bê jehrî ketin. Çima ew metama hate vekirin heval? Çima hate vekirin? Yani li şar'ê li sûkê tê gotin û çima hate vekirin xilalê isbu'ekê deh roja 15 roja. Yani gerek mero ser tiştê halo jî bisekinî. Em nabêjin here wî ew bike na. Lê bipirsin meselen çima hatiye girtin, çima we negirtiye meselen di heqê wî de. Yanî we zû vekir bi rastî. Em ê sehet bijîn we zû vekir. Yanî li gorî şer'ê em dibêjin. Em derîna şer'ê ez dibêjim. Çend rojan mesele piştî wê Wela ez dibêjim belkî deh 15 rojan netewilî vekirin. Du hefteyan yanî dirêj nekiriye û vekirin. Ev vê vê rengê ez dibêjim. Wekî din cuda tiştên we hebin nizanim eger. Cuda ji bo heval ji bo bîtaqê siha. Te behsa bîtaqê siha kir. Bi rastî bîtaqê siha. Meselen di do ne sisê ne yanî ew amil jî nasekine li cem. Ew ew amil cem nasekine yanî. Gerek ev jî were agahdarkirin meselen. Meselen du emal sê emal cem min in min kerta wa çêkir û çû. Dev ji meqeran çû. Ka ev ê çawa çêbê heval? Ev jî gerek mero hinekî nermî nermî bi ser de heriye ji bo dilê milet neyê girtin. Belê. Gelekî spas. Îcar jî em ê maf bidin we ew pirs û siwalên ku ji we hatine pirskirin û di heman demê de hinek rexne û têbînî jî li ser kar û xebatên we hebûn. Bawer im doktora Nahiye wê bersiv bide, Kerem yan jî mamoste wê bersiv bide. Kirin rastî ji bo goştê metama ev ferûcê de behs kirin ev ê nû kevin dibin cem wa rast e yanî metaman hene li cem wa dimênin du roj sê roja dimênin teban em derdikevin ser metama bi şiklekî rojane heme got tiştê ku em yanî dileheqin pê ve bi rastî yanî heme got bajar gelkî mezin bûye ew metama gelkî pir bûne yanî zêde bûne Em derdikevine ser a bi rastî û çişek wa ku ji mer tê jî em derdikevin wê şek wê em hel dikin. Yanî û xayeta me jê ne mixalifene bi rastî. Xayeta me jê ên teqeyîd werê kirin bi paqijbûnê, bi xwarinke paqij werê ji vî welatî re werê qedimandin. Ji bo mesela metama û ji bo mesela sûka qesaba te behs kir te got hestuwa me hestuwa te avêjin şara rast e ev nakê. Me ev beriya heyvekê heye teqrîben me seyarek ferzandiye ji sûka qesaba re bi xas bi çend emala seyare di wir re sibeha heta saet dehê bi şev. Me ilim daye qesaba inu çi wesex çi hestû çi tiştê we hebin wê xinê seyarê de mubaşer û çêvalakê û vegerê seyare. Ji bo xatirê te rakin mur çê nebê bêhn ma bêhn dernekeve ser wî goştî û ev heşerat xwe li goşt negirin. Û ji bo rengê goşt jî taban ev karê me ye bi rastî goşt em derdikevin xuyayî ye goşt. Xutê nexweş bê, xutê nexweş bê, zer bê, nepaqij bê, kevn bê goşt, bêhn tê hebê em veqase em beradat vekin, em mehel mehel derbas dibin, em dimeyzênin ser wa û bîtaqê wa yî siha jî. Û ya dî ya te got bîtaqê siha meselen efrana emal sê emalê te ne lazim e her sê emal bîtaqê siha derxin. Ji ber ew emal di nan de dişixulê, di hevîr de dişixulê lazim e derxê. Dikarê bêjî meselen her emalkî ku hat ew emal bere ji xwe re bîtaqê ew ji xwe re derxê. Ew amil bîtaqa xwe derxê ji bo xatirê herê met'ama kedî bîtaqa înakê pê re bê meselen. Xwedî herê met'ama kedî miraca'a mektebê bikê em karin jê re biguherin êno met'ama geyrandiye. Bes ya esasî divê her amilek bîtaqa înakê pê re bê. Ji ber emalên jê hene carna tên. Çima divê pê re bin bîtaqeyên girîngiya van bîtaqeyan çi ye? Bîtaqe tehlîl tê çêkirin. Tehlîla amil Ustralî meyzênin ka ev amil Ustralî selbî yan îcabî ye. Heger îcabî bê çênabê bi şoxlê mewadê xîzayî de ew metama ew çênabê bi bela nebê taban divê mialaca xwe bikî. Gelek ser me derbas bûne îcabî derketine me dayan sekinandin bîtaqê wan li cem me ne. Çêbûne yanî rewşek vî awayî çêbûne ew ên ku ew ji kar sekinandine ji ber hinek nexweşiyên wan yên berdewam hebûne. Ê selbî bê em ji wan re tesaliyê dikin bi şixulê ti muşkile nîne. Behsa jener belê kerem ke mamosteyê jî dixwaze bibêje piştre behsa jeneratorên kehrebeyê jî yek ew jî yek ji xalên sereke û ez ê piştre wê ji mamoste Mesûd Xweş em rexna heval em qebûl dikin ser sera û çava. Te got ser metaem henin ino Me zû vekir wextê je'rî ketibûn muwatinî wan e. Evayna qanûnek heye heval. Em ser qanûn dimeşin, temîm henin. Yanî biryarek hatiye ino wextê halet tesemum je'rî derdikeve yanî mudda îxlaqê metaem 15 20 roj e. Muxalefak mezin heye leno ser wan sekino û piştî wê em ji wan dibêjin yanî wextê carek din tikrar dibe îxlaq nîhaî dibe. Yani nema çê dibe ino veke ew ino kar bike nîhaiyen yanî û ser bitaqa heval got ew îcbarî wextê rojek bi saetek bi wextê tên bata amil kar dikin îcbar leno ev amil israrî mu'dî ye yanî wextê kar dikin ew tişkî yanî îcabî ana çend bitaqa hatin ba me me sekinan ê firnebûn ê metaim me got here mualeca xwe bikin. Û dûra wer em ê ruxsat bidin we ser vê esasî han. Yanî ê me ji vê nehya hen em dipirsin û ekîd û serokê me henin ê şerîdarî wan e. Yanî teamî me bilyar giş ji ba wan û zanin çi didatîn. Belê. Mamoste Mesûd em ê li gel te behsa jeneratoran bikin. Çima rastî heta niha ji bo wan çareseriyeke Yanî em bibêjin cîbicîkar nehatiye peydakirin. Behsa jeneratorên kehribê ên ji ber ku ew jî dibe sedem ku jîngeha me, hewaya me roj bi roj têk biçe, gelek zerer û tehde dibîne. Rastî bi taybet bajarê Qamişlo pirsgirêkeke mezin dibîne di milê jenetora de. Bajarê Qamişlo bi taybet jî kehreba ku tê bajarê Qamişlo ya mistesnî dina mehetatê me yê avê. Mehetatê avê bajar timam jê îstîfade dike. Lê weke mala kehrebe tune ye. Timam ser va jenetora ye. Pîvan jê re hatine danîn. Ew pîvan meselê dûmanê ye, meselê deng e, meselê ew ê ye. Lê ez bêjim serê 100% îltîzam pê bûye pê nebûye. Niha bi dihê muxalefata tu bikevê licina muwelîdata de ya ku tensîqa xwe bi mekteba tenduristî re çê heker şekwe werê heker tişekî wilo werê. Lê bi şekil am rastî tesîreke wê selbî gelekî ser bîa heye. Em jî hewl didin ku ku rê û rêbazekî em bibînin. Di cara em bi desteya taqa re rûnişin, mekteba taqa ya bajarê Qamişlo me dixwest em rê û rêbazekî bîn lê ev rê û rêbaz rastî ev meseleke stratejî ye, meseleke giştî ye, biryareke giştî jê re divê. Rastî jî niha carna jê milet balê dikişêne ser va jenetora ev bedailê mueqet in. Yanî aram aramî çê bibê, silm çê bibê ev mesele timamê çareser bibin. Lê kehreba hebû li bajarê Qamişlo. Çawa têk çû em timam meheta me ya bakur û meheta dî ya ku Rejîma Tirk êrîş kir û bombebaran kir û demirand û binya tehtî em wê ji bîra dikin em têne meselê rast e. Pirsgirêkê me hene lê ew bedailê derî wê nake me dîtine hê me nedîtine rastî. Yan jî em hewl din yan dîrasat çêdibin yan pêşniyar çêdibin lê gava tu tê warê emelî ku tu tenfîz bikî gelek gelek pirsgirêk tên pêşiya te. Pirsgirêk birêz Mesûdî? Yanî niha mînak bajarê Qamişlo nêzîkê milyonek insan tê de jiyan dikê. Berî berî demekê yanî ev pirs me ji desteya taqa kir. Enerjî. A. Gelek mesele hene. Yanî em bêjin niha gelek jê dibe çime jenetorekî mezin û nayênin û Qamişlo timamî ew nakî. Eceb ev şebeka Qamişlo hazir e jê re, ne hazir e jê re, çiqas imkanat jê re dibin, şeredarî karê nikarê. Ev timam zehmetiyê li pêşiya me ne lê tu bêjê nebêjê tesîreke wê nake li gel heye yanî ava jenetora wan nake. Nêzîkê 675 jenetorî di bajarê Qamişlo de. 675. Ev bajarê Qamişlo de ne. Ew pîvan em hewl din ku em karibin em ew bikin. Heta di bedewbûna bajêr de ev keblê şer a em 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 dibînin. Îsal çiqasî ji me re bû pirsgirêk nehişin ku em karibin şer enejiyê ku em zift bikin nebû yanî bi sebebê wa kebla wa nake rastî. Em bi hêvîne 2026 berê me li xêrê înşallah em karibin tişekî bikin em tensîqa xwe bi cihê eleqedar e bikin welew cizekî em karibin tenfîz bikin. Belê. Em ê dîsa bêne gel xelkê me yê ku ji komînan hatiye. Mamoste tu dixwazî biaxivî hema ma kel gire û kerem bike dest pê bike. Ez dikarim bêjim spas ji bo qemera me a Rojava, ji bo serokê me yê şehredariyê. Berî 2015 sê çar cara çûma sûka Qesaba, sûka Qesaba carekê re kêr nedat. Yanî Kevel li alîkî bûn, hestûr li alîkî bûn, heşa heywanê mifteres tê de hebûn. Piştî 2015 şaredariyê meslexek çêkir, muwehed çêkiriye. Min ziyareta wê jî kir, çû lê gelekî xitweka baş bû. Bes ez dikarim ji hevalê xwe yê şaredariyê re dibêjim, ser goşt berada Gelekî bila ser birekizên ser peradê qesaba. Qesab cilekî muhed li wabî. Rengkî wilo bidê inu ev mo zanibê yanî heta tu şarayê bibînî tê zanibê inu ev qesaba mehellî wî goştfiroş e kufşe çekê wî na û sedriya lê. Li metaema ez dixwazim ji hevala xwe ya siha re bêjim bila ekteriyê ser zeyta qeliyê birekizênê û ser şawirma. Yanî firûj tê xuyakirin bes şawirma şawirma kevin bu ara giş nayê firotin tevlî ya nû dikin. Ew gelekî tiştekî xirab e. Ji firotina wî nakê re gelek tesemumê ew çêdike, tesîra wê heye û zeyt. Çê dibin yanî tiştên wiha çê dibin ên zeyta kevin tu dibêjî tê bikaranîn goştê kevin dubare ji bo hewelatiyan tê firotin. Ino ez vî karê henekê ez zanim. Ino ez vî karê ha ez şixulîm û min dîtiye. Bes ez bêjim min nekiriye û belkî bi hewarî nebe bes wallah min nekiriye. Ino şawirma û zeyt ev her du di tiştê henekê bi hevdû re her du tesemumê çê dikin. Zeyt ku kevn bibe ino zeyta qeliyê mideta wê xilas dibê ku zeytê binerê fûrê mana ev zeyt muntehî ye yanî selahetiyê wê zeytê çûwa û şawirma. Ev her du gelek şikê aradê tesemumê didê û yê metama jî Cilê wan nake lazim e mumeyyiz bin. Sedriyê spî bê, mumeyyiz bê paqijî. Û berade hem jî û makîna hûrkirina goşt. Min ser va çita birak zê niz karim vê ji we re bêjim. Ne ku ez talîmekê dima we bes daxuyanî ez bêjim. Na daxwazên te yên ji wan in. Ez karim ji we re bêjim dîsa spas ji bûna vê bernamecê henêkê. Gelek. Erka me ye bêguman. Em ê îcarê jî maf bidin we li ser ew tiştên yên ku yek bi yek bo we behs kirî. Nizanim eger hûn bixwazin tiştekî li ser bibêjin wekî din jî kerem bikin mamoste. Bi rastî ser vê raya gote gote me bi rastî ji bo sûka qesaba bi rastî em berada divekin yek bi yek em berada fehs dikin. Û em li goşt muayene dikin xweşik, em li goşt divegerin, em li mekîna weke te gotî rast e, di mekîna de, di bin tawla de, di gelekî veşartiye, di bine şarene pişt me meselen, yanî xap li cema bi rastî gelekî hene têne veşartin û hene yanî hene ê ku goştê paqij û hene ê ku yanî mihelê paqij e û hene ê ku hiş paqijiya xwe heye. Ji bo mesela libsê muwehed jî me iqtîrah kiriye bi rastî ji bo qesab hemû libsekî muwehed bên mihelatê xwe belor bikin. Ala esas niha sala 26 de inşaallah meşrûek heye belkî em termîm bikin sûkê em em paqij bikin em bi selamî bikin em seqfê wa bixeyrînin. İnşaallah demê pêş demê qenc serê bisekinin û ji bo mesela metama jî Yanî nuqatna esasî hene ku em derbasî metamê dibin bi rastî. Ewil jî em zeytê wa fehs dikin. Ya muhim cem e zeyte bi rastî. Em fehs dikin zeytê û em goşt fehs dikin, em felafila fehs dikin, em şawarma fehs dikin, em ferûcê meselen mişwî em fehs dikin. Libsê metama teqrîben yanî dikare bêjî bê serê 80% bûye muwehed yanî hemû ma înzar dane wa hemû wehedandiya. Hemû bi lopik in û hemû bi heta kemama dihîn yanî gelek ji metama û kum tê kum jî hebe ji bo xatirê por ma por nekeve nav wê xwarinê de ji ber ew xwarin tê qedmandin ji vî miletî re divê xwarin ka paqij bê. Belê em bêne gel te jî mamoste niha gelek nexweşî sal bi sal belav dibin. Hûn ji bo ku rê li pêş belavbûna ên wan nexweşiyên demsalî yên feslî ji bo ku rê li pêşiya wan were girtin, hûn ji aliyê xwe ve çi dikin? Çi tedbîran hûn li ser rûyê erdê pêk tînin, cîbicî dikin? Hinekî di vê çarçoveyê de jî em dixwazin ji we nas bikin hûn çi dikin li ser rûyê erdê? Ser ev ew bîya ana derketî înfluenza em jê dibêjin super înfluenza hinkî wek dibêjî serî el întîşar bûyî me tesbîh kirin me tensîq me kirî bi heyet sihha şiûn tibbiyê hemla teqîma ji medarisa ji rewdata ji muessesata wek tu dibêjî ino bajara Qamişlo teqrîben giş Dibistanê wan, rewdatê wan giş mieqem bûnin. Ehya el-xariciyê şerqiyê ê gunda tenê manin. Ew jî sibe bi izna Xwedê wê ew jî xalis bi. Ino yanî em wek tu dibêje ino em me li hed ji întîşara ev înfluenza ال H3N2 û em mua yanî em tedabîr wîqayî em ji wan dibêjin kemame dûrî hev bin navber dan tilab ev teqrîben çar pênc roj yanî baş bû yanî û bi izna Xwedê yanî wek dibêje em vê merhela han jî em ê jê xilas bin. Û niha taybet mamoste ji bo demsalên din wek em dizanin gelek kêzik û heşerat û û em bibêjin tiştên cuda belav dibin. Ji bo we yekê hûn çi dikin weke Ew jî mekteba tenduristî? em spasiya şerîdariya me dikin ino yanî wextê me. Havînî bû موسم الحشرة وكنت دبێژێ ji me re derman em minandin. Ê مبيد حشري ضبابي سيراثيرين bû. Ew jî me me reş dikir seyare bû ehya bajar Qamişlo giş me reşand û ê dermanê topişka bû me komînat bûn tensîqê bi nahiyê bûn ew jî her yek wek dibêje dihat kemiya xwe dibirin dan muwatinîn dan her yek taxa xwe bû yanî komînê xwe bû û û yanî wek dibêje yanî şukrê ji Xwedê انه ما قضاء سر حشرات بون سر وچی شکوى جمرتي ام دي مباشرة ام معالجة كن يعني جماطنينا. Belê. Em ê careke din dîsa bêne gel we kesên ku bixwaz bin tiştekî bibêjin eger ku têbîniyên we hebin eger ku rexneyên we hebin ez bawer im Yadê dixwaze tiştekî bibêje hema mayk bidin Yadê kerem bike Yadê tu jî dixwazî mayk nêzî xwe bike Yadê ji bo dengê te jî baş be û kerem bike. Ez ewel bixê ewel jî bi xêr hatina we dikim Amûlo gelekî kêfxweş im. Tu jî gelekî bi xêr hatî Yadê. Sax bê hevalê me anî gelek ser Ziman ji bo ne bajarê me elhemdulillah xweş bûye. Xwedî bajarê me bûyî 100% yanî. Elhemdulillah ji fedla fikra serokê me û xwîna şehîdê me. Û şaredariya me jî wallah giş dikevin herekê de. Hevalê me bi xwe giş dikevin herekê de. Bes wilo ser nexweşiyê ev nexweşî goştin jê hene ê ferûca em dirin mihelatê wa. Helatê wa asasiya wa. Ferûcê wa gomûlo dişon ava zer ji wa dirê. Ava zer. Taban ma ev çîka nexweşî jî wilo çêdibê. Ferûcin em tînin tê bê sipî berfin. Yanî heta ew ê ava zer ji wa dirê bera wilo milet zanîbê têxê nava vê şixulê ribik saet tu bi nava vê dibihêlê ava zer jê dirê. Taban ev heme nexweşî ye. Çima ev ava zer? Çima ê sipî? Tu dişo wilo dilê te dibijêye. Me anî ser nexweşiyê. Û ê mewad xizayiyê jî gelek jê wextê wa dirin. Tarîxê wan Tarîxê wa dirin, e dirin. Yanî hevalê me texsîr nakin, wela ser sekinin. Bes carna jê hinek bîkûn dikan jê hene, wellahî heta em li qudûr bekin hevalê me derbas bûn wir ser wa dikana re. Yanî me bi çavê xwe dî, min nikane temîrê xwe. Bes em hêvî dikin hîn bêtir ser bisekinin. Ji bo nexweşiyê em hem şî ji bo nexweşiyê. Yani elhamdulillah em gelkî ketin nexweşiyê de ji bo nexweşî jî dûrî millet kevê. Anî ser firna jî firne jê henin divê ew jî ser bisekinin. Nanê wa çilonê hevîr in. Em ne ser çikê dibêjin ew hevîr meda insana pê têşê insanên hene gelek mezin in bi emir pê nexweş dikevin. Dibê nexweşî. Wê nanê xwe germ bikin û derxin, teb'en ne ji heqê wa, yanî nan pirr e, hemû tiştê me pirr e. Tu bê çi heyî elhemdulillah, tiştê me gelek çêbûn. Yanî tim em dibêjin, em dibêjin Ewropa jî em xweştir bûne. Wa miletê ji derve wê giş bên cem me. Gerek çiqas ji me bê hîn jî em têkevin herekê em pêş kevin. Texsîr nakin heval welleh giş dikevin herekê. Û goştin sor carna em tînin goştê sor ê heywana. Çiloyî wek wek lodelînê tu bişo wilo bê mene girêz e û goştin jî hey paqij e. Divê ev jî ser va mihelata bisekinin û erê gişt kar û şixul de ne û di kar de ne saeta wa xweş û spasiya we gelkî dikim û em hêvî dikin ji bo nexweşiya ser va tişta bisekinin û saeta we xweş. Saeta te jî xweş yadê tu her hebî gelekî spas. Em ê îcar jî maf bidin we behsa gelek tiştan yadê kir. Ji bo tarîxan behs kir, ji bo goşt behs kir û ji bo firneyan behs kir. Hûn ji bo ku ev pirs werin çareserkirin, hûn li rê û rêbazên çareseriyê yên çawa yên bi çi awayî digerin? Em spasiya yadê dikin ser va gotina bi rastî. Berî niha me hemlek şekiland ji Şe'betê Temwîn û ji Mekteba Seha û ji Dabtê em derketin ser va Mewadê xîzayî û ser meamila û ser met'ama. Ji bo tewarîxa bi rastî yanî mehelat gelkî pir bûne em yanî qedrê îmkan şabetê temwîn jî texsîr nakî bi şeklekî rojane derdikevê ser û em jî ke mekteba seha em çi mehelê em derbas dibin em tewarîxa gelkî dideqtînin em tewarîxa dimeyzênin. Taban em ji war jî dibêjin em bê win jî yanî guh bidine vî tiştî bi rastî Mutabaa mewadê xwe bikin yanî tişkî min tey hebê win tewasilê me re bikin em ê telef bikin ya win telef bikin ti mişkile nîye yanî û ji bo mesela ferûca dibê ava zer derdikeve ya lê jî yanî rast e yanî wê hebin tiştine wilo wê pêde bin rastî bes yanî. Qedr el îmkan em ser vî em ser va tişta disekinin û me gotiye mehelata hemû yanî heta neqlana ferûca ji mehelekî neqlêne metamê ew dibê me biryar ji war derxistiye me gotiye yanî divê mixeta bê yanî divê bi şiklekî ji bo toz matoz Parastî bê. parastî ji xwedê negirê lê wê pêde bin yanî ev tiştê wilo nexweşî înşallah ew jî bi demê pêş de wê em ê ji wa jî xilas bin. û Ji bo firneyan jî behs Ji bo firneya mesela nan jî bi rastî rast e. Nan heye hinek jî nanê xwe xweş derdixê hinek jî heye wilo hevîr dimênê. Em û şehbe ditewîn inşallah me dîsa derkevin dewrîka mişterek ser va mesela jî me bisekinin dîsa. Kengî hûn ê derkevin ew dewriye we ya mişterek? İnşallah demê nîzîk de em ê şekil teş lijnekê şekilên û em ê derkevin ji bo va afiranan. Em derdikevin niha bi şeklekî rojane em diçine ser afirana. Bes em ser paqijiyê dideqtênin û ser Mewadê mintehî, meselen xemîrê mintehî bê ew ard ew paqijiya ê ecan ê ku dişoxilê li cem me ê muhim ê ecan ê ku wî hevîrê de dişoxilê. Yanî em neynûkê wan mêzê ne dirêj bê, lapik hebin, kemame hebê, taqî hebê, mistewfî şurût siha bê yanî. Yanî niha gelek cihê ruxsat min têne cem me heta ku mekteb siha neke derenekevê keşfê keşfa xwe xilas neke pê re ji xwe muwafeqa ruxsê jî em nadin. Ji ber divê şurûtê me esasî hene divê pêk bênî. Taban tefayet herîq divê mewcûd bê, divê edê isafiyê mewcûd bê, divê bitaqet siha mewcûd bê û divê ê kesê ku dişixulê jî lipsî wî nekê paqij bin yanî bi rastî. Belê. Doktora nizanim tu jî bixwazî bi tiştek bibêjî te jî dixwast tu hinek tiştan teqîb bikî kerem. Em spasiya yadî dikin. Ser mewad xizaiyê em tedqîq dikin yanî wextê çi mintehî selahiyê Em tensîq dikin bi şe'bet temwîn em wan dibin yanî wek dibêjê şurût siha em wan şewitînin û ser vaya em disekinin gelekî lano ev tişta han jî zarî me jî dixwin û zarî we nin îcbarî vaye û ser efrana em derdikevin yanî cewlatê sibeha em derdikevin em tedqîq dikin ser cûda nan bi rastî efran wek heval got henin yanî ê wek dibêje ino nanî wan gelekî qenc in û henin dibêje ser ard mîne. Ku ar tê es gelkî esmer tê hevîr derdikeve yanî nanî wan derdikeve na zabto û ser ar dimîne û ser vaya jî em sekînin û hevalê ê yanî metahina wana jî ew jî yanî teqsîr nakin li ser vaya jî ew jî disekin. Çareser bûye yanî E e ev pirsgirêka nan? Baş e. Wekî din ez ne şaş bim mamoste dixwast tiştekî bibêje, mamoste eger tu bixwazî bi tiştekî bibêjî yani tu serbest î, tu dikarî bi kîjan bi kîjan zimanî daxwazên xwe bînî ser ziman tu serbest î. Em bi hemû zimanan tê digihêjin tu serbest î. قبل شيء حابة أتشكرك قناة روجا ونحن كمان تمام طبعا مكتب الصحة وبلدية القامشلي بشكل عام عم يعملوا بصراحة أكثر من مجهودهم أكثر من مجهود المطلوب منهم بحكم قلة العناصر مكتب الصحة البلد كبير البلد كتير كبير وتغطيته مو بالسهل ابدا مو بالسهل يعني اليوم اذا بدك تجي تغطي منطقة القامشلي وارياف القامشلي اقل ما يكون بالمكتب يتواجد من 10 ل 15 شخص آه، ليقدروا يغطوا بشكل دوري وبشكل مستمر المحلات المطاعم الافران المشافي كل ال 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 الامور التابعه للصحه بالمقابل كمان في عندنا صحه نواقص مثل مثل اي مكتب ثاني بشر بده يغلط بس اكيد الخطا مو مقصود والرفاق طبعا جابوا سيره اللحم وجوده اللحم الجودة أنا متأكد منها الشباب أنا واثق منهم تماما يطلعوا بشكل دوري وجودة اللحم ما أتوقع إذا تكون سيئة أي مواطن عادي يقدر يعرفها أنا أنت الثاني اللحم المو كويس مبين والكويس كمان مبين أما أمور الثانية عندنا مثلا آه، موضوع الكلاب الشاردة إيه. هذا أنا واحد الناس أنا أشتكي منه صح آه، الموضوع الثاني كمان نحب البلدية توقف عليه طبعا القمامة ترمى بالشارع بغير أوقاتها هذا كمان يجيب الكلاب على الأحياء يوم اللي ما في زبالة بالشارع العفو. أو القمامة بالشارع الكلب ما يجي عند البيت أو عند الزاوية أو عند الثاني. كمان هذا الشيء لازم يوقفوا عليه الكوميات والبلدية ومكتب الصحة. بله. هدول أمور أساسية. وطبعا الكلاب تنقل أمراض أكثر بكثير من المطاعم وأكثر بكثير من القصاب وأكثر بكثير من الأفران. هذا الشيء نريد يوقفوا عليه. شكرا يعطيك العافية. شكرا يعطيك العافية. ئەمە ئیجارە ژی ماف بدن وە لەش بوو سەگên yani te dîte yani wisa herî zêde ji bo ewan segên ku herî zêde li nava kolanan rastî jî gelekî zêde bûne zarok ji ber wan nikarin sibehan biçin medreseyên xwe ji bo çareserkirina vê yekê gelo çi proje û plansaziyên we hene bo segên beradayî ewên yên yê ku yani yê ku xwediyê wan tune ne ewên beradayî. هذا دم جارازي المسألة أفيك وياك ديجي زبين مسألة كرم. هكا ودستور داما بله kerem. نها مسألة أف سي برداي راسي بسكريكا جدية باجاري قامش لورا يعني قالك إنسان هاتنا جمع چمون واناك ناكوشن راسي كوشن نچار سرية أم إيديولوجيا ما فكري ما أم شرداريكا إيكولوجينا إيمانك مطلق أم أم كائنات تينن وبشيناتي وبخزائية وطبيعي. أف مسألة جمع قد خير راسي. بلا ملاتي ميزان بي. ليه نمعنا ويناك إنه لازم جارسر نبي. بدهي شكاوية هاتيا جمع. راسي تبخواز جهة جوارة چه بكي تكاليفنا قلق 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 مظن جيرد بن. ملي درمانا داد ملي تداويا واداد ملي جهداد ملي خوارنا وانا كده. نها ام هولدن ام منطقة كبيبين منطقة كخوزاي بي طبيعات بي يعني مطلق بي دوراي بكري بي. دراسة كولو تشيد بي ام جهتي على قدار جغرافیا گو لازم ام کاربن و کائناتا ببنه دا ام دستور جواب خوازن و ام کاربن چارەسەر بکن. ئانژی مەوە کەوانە کە ئەم ببینن ئیدی ئەم مەجبورن ئەم رێ و رێبازێکی ببینن. ڕاستی ئەز دبینم مشکلەکە جدیە ڕاستە پسکرێک گەلک چێت بن و رەخنە گەلک گەلک کۆمینە مەهاتنە. یا ez dixwazim dî ya dî ez bêjim gelek rê û rêbaz civînê bigere civînê salê salê çar civîn bigere çêdibin û ev bernamecê qenata Rojava. Bila her kes zanibê êrîşeka taybet ser şaredariyê çêdibe saziyê rêveberiya xweser ya yekemîn em karin bêjin komîna mezin ya bajêr e. Her kes zanê sîstema me ava ev êrîş çêdibin ser eşxasê şaredariyê de ser rêveberê me ser mekatibê me ser insanê me behweriya me bi gelê me heye behweriya me bi komînê me heye tiştek kêmasîk hebe rê rêbaz hene weke vê bernamecê weke civîna weke werne şaredariyê şaredariyê bixwazine meclisê xwe sîstema me komîn û mecalisin yani dûr de hemû tişt çareser bê bi şefaf û zelal weke niha em diaxivin em bêhtir îmanê bi ragihandina xwe tênin hal û bi şefaf û zelal em مقابلی gelê xwe dirûnin çi pirsê wanakê hebin çi rexnê wa hebin çi pêşniyar hebin bengewaziya min ji hemî komîn û mecalisê me re û saziyê me û insanê me yê Rojava re pirsgirêkek hebe tiştek hebe rexnek ser şexsekî hebe dîrek werê mekteba eleqatê gel heye rêveberî heye beşê me hene komîn û mecalisê me hene karin dûr derexnê xwe şefaf û zelal û ji heqê we ji mafê we rêveberiya şaredariyê bixwazin. Bixwazin ha hal û meqabilî hevdû ew jî rê û rêbazeke ev şerê taybet got ser saziyê me çê dibe firset bû ji me re got em bêjin. Ez bi hêvî me miletê me şiyar bê berê me sala 2026 e bêhtir jî hewl din got êrîş bikin diva safhatê civakê re ê Facebookê re ê hemê esalîbe îstîmal bikin. Şaredarî navê şaredariya gel e ji mafê her kesî ye were rexne bike bibîne ev bername jî şaredariyê de çê dibe. Tiştekî cuda ye rast e lê wateyeke cuda ye. Doktora Nahî em dîsa bêne gel te hûn ji bo sala nû çi proje û çi meşerî'ê we hene hûn hinekî behsa wê yekê bikin ji bo sala li pêşiya me ya 2026. Meşerî'a me yê 2026 sûka qesaba heye û meslex heye. Yanî em ê meslex derva Qamişlo em ê destpê bikin û sûka qesaba. Ku derê dervayê Qamişlo? Kîjan alî? Projeka me heye derê Qamişlo, dûrê Qamişlo 20 kîlometre. Ha ha Erê. dûr e belê belê. Hewl didin komşî bibin. Belê rast e belê. Û sûka qesaba me got em ê seqfa wan û resîfê wan em ê giş em ê bizabitînin meslex jî ya wan e û em ê berrat bînin ji bo neql el-luhûm ji meslexê heta sûka qesaba ji bo yanî çileyê havînê ji bo goşt yanî telewis pê nebe û em em karê xwe zêde bikin bêtir ji wilo neno em em rexna xwe dikin ino kêmasî heye yanî kewno ino bi kewadir ê endamê mekteba seha kêm in û erê û wizna xwedê bêtir ji wilo em ê zêde kar bikin û ekîd tensîq ino serokê şerîdariyê me Qamişlo ew jî teqsîr nake van tiştan. Belê rast e. Ji xwe gelek rexne û gelek têbinî li ser kar û xebatên we hatin. Em maf hema bidin mamoste Naîf. Ka hûn di kar û xebatên xwe yên rojane de hûn rastî çi zehmetiyan tên? Bi rastî karê me rojane gelek zehmetî carna me derdikevin ji heke ji xwediyê met'ama bê, heke ji qesab bê, heke Firne bê yanî bi rastî em ewil jî weke me gotî em tenbîhê dîne we dûr înzar dûr em diçine mixalifê. Got em digihine heddê mixalifê bi rastî carna jî hinek jî yanî xwe nexweş dikin dibê û çima tê mixalifekê yanî ew bi xwe zanî înû meselen gihaya şaştî kiriye yanî kêmasî li cem heye meselen şirotê siha pêk neanîne ew meselen nepaqijî li cem pêde dibê ew meselen mewadê mintehî em sadere dikin. Yanî gelek car ewlo em dikevine astengî bi rastî em va xwediyê mehelata re û em dibêjine wa em bi hêvînê yanî xutê ku em derketin me karê xwe kir yanî hûn jî me re alîkar bin ka mehelat bê ka komîne bin ka ehya bin ka milet bê yanî caran jî gelek şekwa ji me re tên em derdikevine ser wa şekwê xwe em em hel dikin bi rastî şekwê xwe bes em bi hêvî ne ji wilo bêhtir yanî me re alîkar bin xwediyê mehelata. Belê. Cuda eger hûn bixwazibin tiştekî bibêjin tiştekî kerem ke mamoste Mesûd. Niha weke şaredariyê bajarê Qamişlo ne bi wê manê tê ku em serê 100% in. Şaştî hene, kêmasî hene, gava kar û xebat dibe. Em bi hêvî ne bengewaziya me ji hemî komîn û mecalisê me û gelê me yê hêja ku hevqa êş û derd kişandî, em xwedî li hevdû derbikevin. Em tev de gavê bavêjin. Di milê paqijiyê de, di milê tunduristiyê de, di milê serfsehî de, di milê kar û xebatê ku di vî bajarî dibe, ev bajar ê me timama ye. Heye îro ez herim miqabilî şaredariyê rûnim demê pêş de, kesek were ew rêveberiya şaredariyê bike. Em bi hêvî ne ku em timam bi hevdû re alîkar bin, lê em projeya me yê sereke em sazîbûna xwe bidine rûnandin, em sîstema xwe bidine rûnandin, ev ya hey giring e. Kurt û kêmasî em çi kêmasîk çê bê di milê kêmasiyê mekteba siha de, di milê xizmetwîzariyê de dişiya ku me karî bikin û me nekirî, heger me kêmasî kir û heke wext zora me bir, em di wir de rexnedayîna xwe din hemberî miletê xwe 2026 ez bi hêvî me sala aştiyê bê, sala azadiyê bê, sala xweşiyê bê ji gelê Kurdistanê re. Belê. Belê. Gelekî spas ji bo va şefafiyeta we ya rast gelek spas. Cuda eger gelê me bixwazbe lê tenê yek deqeyeke me maye kerem bike mamo tenê bila gelek bi kurt be. Dikarim bêjim şaredarî bi tenê nekafiye ji paqijkirina bajêr re. Mîsalek heye lê nizam ne kurda gotiye ne îngilîzîye gotiye dibêje her kî divê şara xwe paqij kirin divê deriyê xwe şara wê hemû paqij bibê. Ji bûna doktora got me derman bela kir derman û kemîk hindik hate belakirin ez dixwazim mizdexe hebe li komînê were wezandin hinû beledî tenê nikare vî karê ya bike. Vê komîn pê re bi li cinê komînê xedemî hene, bo wê mutbaxê ew derman mala werê reşandin. Nû tona bidê komînê hevalê jin mala de ê derman direşênin, ne karin wî barê henêkê rakin. Nizanim wilo bi selahî direşênin, awakî direşênin. Bes ku mutbaxek hebê her komînek Bi destpêka havînî wî dermanî bireşêne wê gelekî baş bê. Ez karim vê bêjim, dîsa bêjim spas ji bona şehredariyê, ji bona qenata me ya Rojava. Rojava. Rojava TV. Cuda eger tiştek nebe em ê bi dawî bikin. Kerem ke mamo bila bi kurtasî. Mike bide ber xwe. Li ser hevalê Mesûd gotinê wî ez pê re me bi rastî ji bo van kûçikê şar a. Bi rastî ne tiştkî cihê xwe de ku merova bikuje. Ne baş. Çünke tu ruhekî dikujî. Ne baş e. Hem ji bo îdara zatî hem ji bo rexnê xelkê ez gotinê hevalê Mesûd re me feelen wilo ye. Kesên hene ew dixwazin ku wa kuşka bikujin ji bo bê kêmanî ji îdara zatî re. Vê ji weke heval Mesûd gotî Werê belakirin di aliyê komîna de, di aliyê mecalisa re civîn çêbibin ev gotin werê gotin. Belê. Ji bo milet jî tê bigihê. Baş. Ez karim vê bêjim. Gelekî spas. Mala we tim geş bimîne. Gelekî spas dikin. Him ji bo xelkê me yê ku ji komîn û ji meclîsên cuda cuda yên bajarê Qamişloyê cihê xwe girtinî em wan gelek spas dikin û em jî ji bo şandeya şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê bi rêveberiya We ya giştî û beş û şaxên we yên sereke zor zor spas dikim. Spasiya herî mezin ya we ye temaşevanên hêja gelek spas ku we li me temaşe kir îca rê jî heta sala 2026an heta sala nû careke din dîsa em ê vê carê jî bi rojev û bi pirseke din li gel hevdu bin temaşevanên hêja hûn jî li ku derê bin hûn jî dikarin bên û cihê xwe di bernameya me de bigirin. Gelekî spas, her serfiraz û serberz bijîn.